Mi oedd Gareth chwarae teg di dod yn ôl heddiw yma efo Polyn Rili Hir efo hosepipe yn stuck yn efo brush ar top i wneud y gytrings i gyd. Zai welish i hwnna ni fel, fancy gor hwnna. God, hyn wedi cael ei llnau ysbrwnyddol. Na, a fel chi'n golchi wedyn, mae'r dŵr yn dod mas o'r brush. God, dwi'n socian! Yma. Dwi dal yn socian ma'n sanna fi, bod wedi bod yn llyn llan byr. Oes da technique iddo fo? Cadw brush dan reolaeth a just cael y mochyndra bant o'r cafnau a'r byrddew PVC wedyn. Sut hwyl ges ti fo'r polyn? To be, o'na fwy o waith efo'r Polyn na'r disgwyl. Wel ta. Oh my God, sorry. Cofiwch rong yn yr awr. Down control. Oh my God. Oedd o'n drwm, oedd o'n ar y pen, oedd o'n... Oh my gosh, sorry. Popeth yn iawn i chi. Popeth yn iawn. So, beth ni'n gafon ni wylio do, oedd o just efo... O, Gareth wedi caffed up hwn. Ti eisiau cario hwn? Dim problem o gwbl i chi. Where's my shoes? They're soaked.